Kabayatan na, tisabali pa nga damag, kaditi agundaway, aglaklako kano tinateng, iti tiyandaan tilawag na biktima kano mo't apo iti peke a kwarta. Diba? Kanayan nga kasoy, dut mapikpeke nga kwarta, syempre nagkaglalako nga, lalakay, babakit, awan mat amuda may panggap ka digiti pirpirak, no makakita dalat sa karibo, okay lang, at sa karibo nga rin dyan, nga awang gayang balor na. At iso na digito iti mapikpeke, iso pakpakatan, digiti kriminal, naluloko nga tatao. Kasi wala naman silang money changer, okay? So I guess ang isang, money changer, money detector. So I guess ang isang project ng market supervisor or market master, gumawa ka or mag-launch ka ng program mo per department. Like for example, vegetable department, maglagay ka ng money detector dyan. Sa meat department, maglagay ka na yan ay owned by the government para dyan nila i-check if it is true or not yung mga pera if they are in doubt. Okay? Ako na mag-suggest kung hindi kayo nakakapag-isip ng maayos to solve about these problems, no? Lahat ng department dyan sa, kung pwede lang, lagyan nyo sila. Kahit isa, tag-isa lang yan. Just to make solutions about these problems. Binibigyan ko na kayo ng ideas para naman baka sakali, marinig ninyo ito. Hinteman amuyan, kasano nga istorya deto'y manipod pa lang apo ditang ngay Tiyandaan, Tilawag City with Idol Lord. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakamo ni Mrs. Evelyn Julian aglaklako tinatateng iti Tiyandaan iti syudad Tilawag a biktima iso na ti peke a kwarta iti napalabas alawas kuna na at tinakasin tira peke ti kwarta na ket iti aglaklako ti lamisaan a may sursursur imbatad na nga di nakabayad iso na ket nagsubli dagitoy ket imbagad a peke ti limagasot a bayad ni Mrs. Julian segun ken kuana ket nagapod ti peke a limagasot ket ti may sa customer na agim matang ti sili ken kuana ngem atapen na adagiti aglaklako ti lamisaan ngagsasao ti panggalatok tinangloko ken kuana. Dagatangin kami nga dito, agsursur nga lamesa. Nagbayad aking kwada. Dito yung kwarta nga inted ko kada kwada nga 500 kit kalikis. Patpan. May da nagsubli. Ibaga, damit na peke, di kwarta kon. Sabi ko, hindi, baka pinalitan nila yan, hindi ako maniwala yan. Kasi bago, dagimatang kanya ka, ma'am nga sili, di malem. Chinek ko pala, di kwarta na nga 500, bago ko siya sinuklian. Sinuklian ko siya ng 400, 100 DJ sili nga ginatang na. O tapos yung bumalik yung mga nagtitinda ng lamesa, baga damit na peke DJ inbayad ko. Deta lang no sinukatan da nga ro DJ kwarta nga inted ko. Kasi before nga awatik DJ kwarta, na inbayad tay ma'am, chinek ko. May naig iti daytoy ket nagturong isuna ken dagiti lalaki nga aglaklako ti lamisaan iti kwerpo ti pulisya tapno may report ti insidente. Daytoyan ti maikadua agundaway nga adan iti nabiktima ti peke a kwarta iti uneg ti Tiyandaan iti syudad Tilawag. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.